on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Ça fait longtemps qu'on n'a pas fait de vidéo. Et voilà, je vais refaire une nouvelle vidéo sur une nouvelle map RP. Ça s'appelle Camping Live RP. Et aussi, il y a des nouveaux skins David Beckham. On va mettre aussi un code créateur. Un de mes potes, ESS. Regardez. Ah, je peux voir. C'est ESFF. Donc, je vous prie d'aller bien mettre le code créateur. Et bon visionnage. Donc les gars, vous allez pas entendre parce que j'ai mon casque, parce que si j'ai pas le casque, ça va entendre sur la télé. Donc les gars, regardez. D'abord là c'est le spawn, c'est là on spawn. On avait vérifié le micro, mais personne qui est passé. Là, il y a le rôle. Là il y a les rôles, j'appelle la limite pour rôle. C'est le ping. Là il y a les bureaux admin, etc. Le bureau pour le directeur. Là il y a les trucs, regardez moi. J'ai joué, moi je joue 10 heures et c'est la 20e fois que je me connecte sur ce map. Attends, quoi, je suis déjà. Ah oui, je suis déjà directeur. Oui, je vois. Je vais demander la Dropbox. Ah, Soso, tu peux activer les rôles, Soso, s'il te plaît? T'es mis agent de sécurité, produit? Non, rien, ça c'est pas. Mais donc, comme vous venez de voir, je me suis pris. Je me suis mis animateur. Voilà, donc voilà. Alors, il va commencer. Donc, les gars, je vais faire des. Attendez, je me mets ATH. Je vais faire activité. Karaoké, Miss Mister TV. Allez, karaoké. On se retrouve dans la scène. On a l'entrée de là où le karaoké va commencer. Soit c'est là, soit c'est là. C'est là, c'est là. Et c'est là l'habitude de la webcam. Voilà, c'est là. C'est là. Et là, je vais faire appel karaoké. Karaoké. Je vais écrire là. Ok. Karaoké scène organisée par Tung Sahur. Insultez pas. C'est une vidéo. Insultez pas. Sur une vidéo. Et voilà, on va attendre qu'il y ait moins une, deux personnes qui viennent. On se retrouve tout à l'heure. En tout cas, pour tous ceux qui veulent, venir, soit je suis vers 18h, 19h, 18h, comme ça, ou soit je suis les mardis, des trucs comme ça, vers le matin ou soit l'après-midi. Un truc comme ça. Bon les gars, je vais annuler le karaoké. Les personnes qui viennent, habituellement il y a plein de gens qui viennent, mais il y a un pote qui a arrêté la map, donc ils ont tous arrêté de venir. Tous les gens qui viennent à mon spectacle, des trucs comme ça. Donc du coup plus personne vient. C'est triste, hein, c'est triste. Parce que voilà, j'organise des trucs, personne vient. C'est chiant. Bon, c'est pas grave, on reste toujours comme ça. Je regarde avec ça. Les gars, regardez ce que j'ai eu ce matin quand je me suis connecté. J'ai eu un jeu comme ça, un ballon de foot. Normalement, tout le monde l'a eu. Ah, c'est obligé.
Access laboratories. Et aussi, un jour je vais être en privé, je vais vous faire une visite de la map, pas vite fait. Voilà. Là, je sais pas qu'est-ce que je vais faire là pour l'instant. Je pense que c'est le relâche de sécurité maintenant, il est libre. La vie de mon bébé, les gens de ma ville, c'est mon bébé. Ah, vie de mon bébé, peut-être la peur sur le truc, maintenant qu'est-ce qu'il y a? Je t'appelle parce que baby, je vais éviter. Et les gars, cette vidéo, je l'attendais fortement. La sortie, j'ai hésité parce que voilà, il n'y a pas trop de. Putain de mince, faut activer les rollers. Je veux pas s'afficher, elle sait que c'est trop loin. Eux, ils sont pas gentils, ils n'affichent pas les. Ok les gars, je suis directeur. Je suis directeur du camping, donc je peux mettre la nuit. Regardez, je vais mettre la nuit actuellement les gars. Regardez. Donc là il y a mon bureau les gars. Donc voilà, tac, je vais activer la nuit. Je mets le coucher de soleil ou la nuit les gars? Coucher de soleil. Dans 5 minutes, je vais commencer à mettre la nuit les gars. Donc voilà. Hein. Attends, je prends ma petite voiture. Ah, je crois que je vais mettre la nuit là. Dans la vidéo, c'est pas trop de RP ce que je vais faire, mais bah, c'est pas grave les gars. Donc on est en train de s'amuser les gars, c'est le minimum. Et ceux qui ont le Discord de la map, je vous prie de bien vouloir s'il vous plaît, c'est pas obligé, si vous pouvez me l'envoyer dans les commentaires ou un truc comme ça. Parce que voilà, moi j'aimerais bien avoir le Discord. J'essaie sur la map, le profil du créateur d'essayer de rejoindre le Discord, mais j'y arrive pas. Elle est encore là la balle que j'ai mis. Elle est encore là comme un clochard. Ah, je crois que ça va être la fin de la vidéo. C'est pas trop du RP ce que je vous ai montré, mais c'est pas grave. Allez, ciao. C'était Alilou. Ciao.